tous et bienvenue cette semaine dans l'émission Parole d'artiste, l'émission musicale. Ça nous change un petit peu de tous les semaines avec nos émissions politiques, hein. Ben oui, voilà. Ça va finir bientôt, vous inquiétez pas. Alors cette semaine-là, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un que vous connaissez forcément parce qu'il est là depuis très, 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 très longtemps. Lui marche tout seul. Oui, le groupe s'appelle Marche tout seul, mais il est tout seul aussi, hein. Mais là, le plaisir d'avec moi, Joël Lamonge. Koman i lé, Joël ? Bonjour Jean-Claude, ça va très bien, oui. Ça va bien, merci d'être venu avec nous cet après-midi-là. Merci de faire tout le long la route depuis Étang-Salé, l'autre côté là-bas, hein. De toute façon, mon habitude, marsh tousèl. Ou marsh tousèl, ou marsh tousèl. Ou la marsh tousèl, vréman, zordi, ou lé tousèl. Oui, moin lé tousèl. Hein ? Non, pa tro tousèl, parske ou la ni avèk out ti bébé, i vien de sortir, la. Voilà, voilà. Moin la ni avèk mon best-of zordi pou prézant aou mon promié vinil, donk, le promié vinil de Marche tout seul. Mi té kroi ke kan ou la ariv avèk sa, ke dopi, parske ou lé la dopi, bon, dé zané, hein, a mon az, moin, kan moin té ankor in pé pli jenn, moin té ékout aou, hein. Oui, oui. Mi té kroi ke le morso Jessica, sété sur in vinil osi. Non, non. Non, sété sur in CD. CD. Ah oui, dakor. Ou la koni lé CD, ou la koni lé kasèt osi ? Moin la koni kasèt osi. Oui. Mé moin la pa u la shans de mèt morso si kasèt, mé si CD. É CD, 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 bin la, lé vni amoin lidé de sort in vinil. Sort in vinil. Voilà, in ti pé. Alor, ma sort ali le vinil, hein, ma sort ali, hein, ma mèt ali konmsa, zis pou ke lé jan i puis voir in ti pé, parske ou la donn amoin, li lé amoin mintnan, la, li lé aou, li lé aou, la, li lé amoin, hein. Bon, mi kas pa li tro parske a la mézon, mi néna in lektèr de vinil, hein. I tonm bien, ouais, ouais. Ma la ashté inn mintnan, hein. É lé gayar, kan ou ékout in vinil konmsa, hein, le son, koman i lé ? Voilà. Le son lé diféran, hein. De tout fason, ou va voir ou mèm, le son la-dsi, lé fénoménal. Ouais, ouais. Fransman, moin mèm lé étoné. Kosa la pas aou dan la tèt pou fé in vinil konmsa ? Bin, dizon, sé in ti pé, bin, ékout, moin néna in kamarad, Johnny, mi kroi, é li la propoz amoin. Li la domann amoin, mi voi in ti pé tout lé vinil. Li di amoin avèk lèspérians é tout le karyèr moin néna dèrièr moin, poukoi pa tèrmine avèk in vinil ? Mi di tèrminé, le mo lé gro. Tèrminé, non. Mi di, oui. Ah ouais, ouais, la, li vé ou tèrmine. Non, ah non, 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 non. Moin la di ali konmsa la, oui, lidé i vien, mé koman, si, sesi, sela. Li di amoin konmsa la, bon, bin, li koné, li lé bien avèk la, koman, lizine ki près tousa. I sifi li donn, li amenn amoin, pran in randévou, fé ma parti oir in ti pé koman i spas le trik. Épi nou la u in randévou, nou troi, nou la diskité. Épi lé parti konmsa, é voilà. Moin la gingn la min, la gingn la sienn, é zordi i marsh tèlman bien, é Ouais, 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 ouais. I marsh pi tousèl, i marsh tèlman bien. Voilà. É voilà, voilà, voilà. É oui. É donk, ou néna osi in distribitèr, hein, puisque ou distribué ali a Leclerc, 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 plito Portail, oui. Portail, hein, Leclerc du Portail. Voilà. Hein, avèk, si lé jan i ashèt le vinil, zot i vèra sur le vinil, néna la foto de momon a koté. Oui, hein ? Shant, oui, alor, momon, sé, ou koné, a shak foi mi shant, ou koné, pou moin, èl la été mon manager, mon prodiktèr, mon tout, tu vois. É zordi, a shak foi mi fé in trik, mi rann aèl touzour omaz. É mi pans de la-o, èl lé kontan, puiske son garson, li kontinié a avansé ti pa ti pa. É donk, voilà in ti pé. Bien sûr, in vinil sur lequel ou la mèt sèt morso. Oui. Hein, ou la shoizi dan lé méyèr morso k'ou lavé, oubien sinon, le shoi lété trè difisil parske ou na in pakèt de morso, Joël, hein ? Le shoi lété vréman difisil parske lot TV, moin té mèt Mon voisin, mé apré, la demann la di, bon, Jessica lé tèlman, tèlman demandé, La jalousie, Ti mal parl amoin, tousa lé tèlman, tèlman demandé. Donk, la di amoin konmsa la, alé pou in promié sur lé zansien morso, mé rofé. Donk, moin la rofé tout lé morso la-dsi. É apré, néna Shant Maloya, néna mèt lé Calypso, néna In dernié kri, In dernié kri, tousa. Donk, moin mèm pans Claudia i mèt in morso maloya dsi. Oui. Ou va voir, on ékout. Claudia i shant osi dsi. Oui, néna in morso maloya, Claudia i shant. Ou va voir, lé tèlman, tèlman zénial, zoli, sirtou le son é lé, sirtou le son, hein. É le Jessica, hein, ki lé le promié morso de sèt album. Mi apèl pa li in album, in vinil, hein, li lé in vinil, hein, li lé an plastik konm dan tan lontan té fé, hein, té krazé, banna té apèl sa osi dan tan lontan in galèt, hein, la galèt. Ou lavé in galèt ou la. É sété inprésionan koman sa se fé avèk in retour aux sources konm mintnan, parske sa, si i parl sa dan in tan ke bann marmay de 20 an, néna i koné mèm pa, parske néna plis ke 20 an, sa, le vinil, hein. Ébin, é koman sa se fé ke le son lé osi extraordinaire comme ça sur un vinyle que sur un CD ou sur une clé USB. Mi gingn pa ésplik aou, piske moin mèm, moin la parti vizit lizine ki près, moin té inprésioné, piske tousa lé fé par in fanm. É moin mèm té inprésioné. É apré, kan mi voi in ti pé le travay k'èl i fé, é apré, mi ékout le son, Alor la, fransman, moin lé inprésioné. Ouais, ouais, ouais. On a ce qu'on appelle un son qui n'est pas compressé, hein, et puis après, un son qui est exactement à l'original. Oui, oui, oui. Kan ou zoué de la batri, ou antann le son de la batri. Voilà, voilà. Ou antann pa in son de batri ki la été aranzé par in ordinatèr. Oui. Ou antann pa in son de batri ki la été konprésé pou gingn anvoy pou in kamarad par Internet. Hein, la, ladan, sé le son égzaktoman lorske, kan ou lé dan in konsèr, égzaktoman kan ou lé dan in sal de studio, égzaktoman kan le kaz é k'ou shant, le son original. Sé pou sa ke lé vinil, néna se retour aux sources, la, hein, tout le moun de plus en plus i fé lé vinil. La, aktièlman, nou néna, bon, Jean-Pierre Boyer ki la sorti son vinil, nou néna Ziska Kan ki la sorti son vinil, nou néna kèlk pèrsone ankor ki la sorti dé vinil aktièlman. Voilà, sak lé maran, tu vois, bin, moin, koman la réisi le klèb, mi oi in ti pé tout sé vinil la, bon, dan mon kèr, mi di, hein, té, bin, mi sé pa moin koman, ki mi sa oir, mé moin, mi anvi larg in vinil pou moin, koman i lé. Donk, le Johnny la di amoin konmsa la, ékout, na la posibilité, si ou vé, Joël, mé i fo diskité. Mi koné dé pèrsone ke lé vréman fan de ou, é la propoz amoin de dir aou, si ou vé fé in vinil, pran in randévou, ni diskit. Mé bon, mé tu vois, li la, koman la sort mon vinil, bin, déza, lavé in ta kont Twenty Dick konmsa, té an promosion. Mé tu vois, se ta Twenty Dick la desann, piske moin té oi demoun té sort avèk le vinil. Bien sûr. Mé le Twenty Dick la, hein, lé osi an promosion in ti pé partou aktièlman, parske konm de plus en plus lé vinil i sort, bin, la, i vann, hein, pou, alé, alé, 50 euros mintnan, ou gingn in lektèr de vinil. Oui. Hein, koman i apèl sa, in Twenty Dick ? In Twenty Dick, i apèl sa. Ah, dakor. É mi di aou, banna té apèl sa ti bra osi, non ? Voilà. É moin, mi di aou, se madam la, é kèlkin la di aèl konmsa la ke mi sort rant dan Leclerc. Donk, èl la parti rod amoin réyon an réyon, zis pou moin fé in dédikas sur son Twenty Dick. Ah bon ? Sur son Twenty Dick. Donk, tu vois, lé kan mèm inprésionan. Ah ouais, ouais. Épi, mi di aou, i fo remèrsié Sonji, ki la donn amoin in, le studio Sonji, à Saint-Joseph, bientôt, ki la donn in ti kou d'min pou refèr. Parske ou la remasterizé tout sa, ou la refé in ti pé tout lé son, tout sa. Voilà, lé son, sé li refé avan. Apré, ni anvoy pou lizine. Apré, sé banna ki... Voilà. Nou va ékout in ti kou in morso tout de suite la, Joël, si ou vé bien, in medley calypso. Oui. Hein, in medley calypso. Nou ékout sa tout de suite, hein, le clip, hein, é apré nou revien apré. Lé bon ? Dakor. Alé, lé parti. Zistoir mariaz, sa lé pa badinaz. Si ou vé in bon ménaz, fo la pran koméraz. Sa la fanm intèl, èl i yèm koméraz. Nou la batiz aèl, ouais, madam koméraz. Zistoir mariaz, sa lé pa badinaz. Si ou vé in bon ménaz, fo la pran koméraz. Sa la fanm intèl, èl i yèm koméraz. Nou la batiz aèl, ouais, madam koméraz. Épi koué i vé dir, son mari lé pa la, par dèrièr li pas, pou alé fé koméraz, asiz in pé o kaz, malgré dovan lé sal, parske zafèr domoun i rogard pa zot. Zistoir mariaz, sa lé pa badinaz. Si ou vé in bon ménaz, fo la pran koméraz. Sa la fanm intèl, èl i yèm koméraz. Nou la batiz aèl, ouais, madam koméraz. Zistoir mariaz. Zistoir mariaz. Sa lé pa badinaz. Sa lé pa badinaz. Si ou vé in bon ménaz. Si ou vé in bon ménaz. Fo la pran koméraz. Fo la pran koméraz. Sa la fanm intèl. Sa la fanm intèl. Èl i yèm koméraz. Èl i yèm koméraz. Nou la batiz aèl. Eh, eh. Ouais, madam koméraz. Kan zot lé parmi ou, zot i fé lo timid. Kan i ariv par dèrièr, zot i mouk adaou. Pa ou savoir azot, pa ou koz avèk zot. La i fé lipokrit, la pa moin la di sa. Zistoir mariaz, zistoir mariaz, sa lé pa badinaz, sa lé pa badinaz. Si ou vé avoir in bon ménaz, si ou vé avoir in bon ménaz, fo la poin koméraz, fo la poin koméraz. Sa la fanm intèl, sa la fanm intèl, èl i èm koméraz, èl i èm koméraz. Nou la batiz aèl, ouais, madam koméraz. J'ai lu hier la une des journaux qu'un médecin français a découvert qu'une maladie menace le monde. Cette maladie, oui, c'est le sida. Un bon matin, je me suis levé, pas pour me rendre à mon travail. J'y vais tout droit vers l'hôpital, me renseigner sur le sida. J'ai rencontré des belles infirmières qui bavardaient avec des infirmiers, accompagnant messieurs le docteur qui rendait visite à ces malades. J'ai dit : pardon, monsieur le docteur, je m'excuse de vous déranger. Je veux savoir ce que c'est le sida, ce que tout le monde en parle. J'ai crié : mon Dieu, quelle humanité ! S'il faut mourir maintenant en faisant l'amour, aïe, aïe, aïe. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sexe. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sang. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sexe. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sang. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sexe. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sang. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sexe. Il m'a dit que le sida, c'est le mal du siècle. Maladie d'amour, maladie du sang. Maladie d'amour, maladie du sexe. Maladie d'amour, maladie du sang. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, Joël Lamonge, in, oui, apré se morso medley calypso, ki pétèt pa isi, zot pa ékout pétèt la, zot mèm, zot pa ékout le son original du vinil, mé si vréman zot na lokazion d'ékouté se son-la, ében, lé trè sinp, in, i sifi d'ashté in tourn-disk. In tourn-disk. Nou apèl sa konmsa, nou, in tourn-disk. In tourn-disk, i apèl sa, oui. I apèl sa konmsa, in. Voilà. Néna an promosion, i vann moin de 50 éro, mé apré, néna dé tourn-disk in ti pé pli sofistiké ki va ziska 200, 300 éro, in. Oui, bien sûr. É k'ou pé branshé avèk dé baf, bien entendu, pou anplifié le son. Oui, néna dé CD, oui, ki ramèn o baf, oui, oui. Voilà. Et les gens qui aiment la musique, eh ben, zot va voir qu'avec ce vinyle-là, oui, c'est pas le même son que zot i ékout. Non. Lé difisil à croire, hein, voilà, mais c'est pas le même son. Et des gens comme ou qui aiment la musique, qui est dans la musique depuis longtemps, mi sipoz ke kan ou la pri out vinil é ke ou la mèt ali sur ce tourne-disque-là, ke banna i apèl le pti bra, la, koné le pti bra, oui, i vien desi, oui, la, oui, oui, kan ou la ékouté, la, larm la pa koul in pé dan out zié, Joël ? Oui, puisque c'est une autre façon d'écouter aussi. Oui. C'est une autre façon d'écouter. Et puis là où ou lé kan mèm in pé impressionné, puisque ou di, ben, ékout, ou la vi koman la fé sesi, sela, mé ou pans pa si lavé in son konmsa. Oui. Donk, otomatikman, ben, lé vré ki fé pans aou ankor plin, plin de shoz. Moin la komansé, moin la vi vinil, parske avan, moin néna ankor bann ti Gramox, tousa, la, moin néna, moin, tousa. Ou néna ankor tousa ? Oui, moin néna ankor tousa, moin, bann vié zafèr lontan. É mi vé di aou, la, moin la di, ben, ékout, moin la vi lontan, zordi, mi di non, ben, moin néna la mienne, é moin lé kontan, hein. Bien sûr, bien sûr, hein, un vinyle à collectionner, bien sûr, hein, oui, ah oui, puisque ça fait partie des tirages limités, hein. Oui, tout à fait, oui, voilà, voilà. É mi présiz osi, i sèrv arien, zot sa rodé dan lé diskèr, zot trouvra pa. I fo zot savoir, pou linstan, sé solman lé troi Leclerc ki reprézant mon vinil. Bien sûr. Sé sa, hein. Piton, sé isi, épi sa de Saint-Pierre, la. D'accord, alors, voilà, hein, ok, alors. En tout cas, moin, ma la gingn lé mienn, hein, voilà, dédicacé. Merci beaucoup, Joël, hein, Joël Lamonge. Avec plaisir, avec plaisir. Ouais, tout à l'heure, kan moin la prézant l'album konmsa, hein, le vinyle, té, lavé la photo de out maman sur le côté. Oui. É i tonm bien parske la fèt dé mèr dernièrman, ou la sorti osi in morso, in omaz a out momon, oui, hein. Koman i apèl le morso la ? Momon Bondié. Momon Bondié, oui, hein, voilà, hein. Kan ou la ékri morso la, na lontan sa, oubien sa ou vien ékri sèt ané la ? Li vien ékrir sa. Li vien ékrir sa. Li vien ékrir sa, sa vé dir. Sa, sété a lékout d'in madam. D'ayèr, zot la antann in ti pé sur lé zonn la dernièrman, ke sé in madam ki la été vréman maltrété par sé zanfan, tapé, trapé, trèn atèr partou. É moin la u lokazion d'èt an fas de se madam la. Èl la ésplik amoin in ti pé tout son istoir, maltrété, i tap zanfan, sesi. É donk, dizon, koman té pou ékout aèl, dizon, moin té pou ékri la shanson. É apré, moin la di aèl, mi promèt aèl rien, mé mi sa éséy trouv lé mo zis pou mèt, pou ke domin matin, ke se soi ninport kèl marmay, hein, si zot la u in problèm avèk zot momon, oubien zot i tap zot momon, kan zot va ékout sa, zot mèm zot va di, la, fransman, Joël, ou la frap for, la. É donk, ou la vi, le zour la fèt dé mèr, la fé an tout pou ke li sort avan la fèt dé mèr, moin la piblié. Ouais, ouais, exactement. É kan la ariv la fèt dé mèr, Jean-Claude, mi di, oh, fransman, néna moun la téléfone amoin, o téléfone, té i plèr. Ah ouais, ouais, ouais. Donk, tèlman zot momon lé pi la, épi zot i rotrouv azot dan sèt shanson, an dizan, ben, ékout, ben, sa, sé mon trik, sa, non ? Parske moin té oblizé mèt a lord, la, défoi, sé mi di, non, ben, ékout, moin té a lékout. É moin la di, mi rann osi in omaz a momon, puiske li té bazé spésialman pou èl. Donk, voilà in ti pé an gro. Mé bon, merci beaucoup alors, hein, Joël Lamonge que nous avons aujourd'hui avec la sortie de son Best of Marche tout seul, oui, hein, vinyle, hein, bien entendu. Et puis après, nou va finir tout de suite, Joël, si ou vé bien, mé bien entendu, lé normal, hein, la fèt dé mèr la fini pétèt, oui, mé bien sûr, lé tou lé zour la fèt dé mèr, hein. Oui, tou lé zour, sé la fèt dé mèr. Oui. Nou va finir avèk se morso-la, Momon Bondié. Momon Bondié. Lé bon ? Oui. Merci beaucoup. Ok, sé moin ki remèrsi Jean-Claude. Lé bon, alors nous nous retrouvons une prochaine fois. Ou koné le chemin ici. Oui, bien sûr. Et bien entendu, la prochaine fois, nous aurons l'occasion de faire des lives ici, de faire des morceaux comme nous faisait le soir, hein, oui, puisque avec le confinement, on n'a pas pu. Oui, la, lé posib, la. Mais là, bientôt, tout ça va reprendre une autre tournure bientôt quand tout va redevenir normal, hein. Avec plaisir. Merci bien. Ok. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral. Et nous finissons tout de suite avec ce morceau de Joël Lamonge qui s'appelle Momon Bondié. Bondié dési la tèr. In momon pli gran kado Bondié.